Динар икенче сыйныф укучысы. Бүген ул гадәттәгеннән ярты сәгатькә һуңрак уянды. Чөнки хәзер үсмер белем алыр өчен күрше авылга түгел, ә үзенең туган авылында асылган яңа мәктәпкә барасак. Шуныһы игътибарга лаек. Яңа белем усагында укучылар өчен бар уңайлыктар тудырылган. Бөтәһеле кулдан килгәнсә ярдәмен күрһәтеп менә шундый матур, заманса бүгенге бүтән талаптарга тап килгән. Бәләкәй булһа ла, әмма шул хәтлеге зур өметтәр баглаган мәктәп төзүгә бөтәһеле булышлык итте. Йылдан-ел авылда яшь гаиләләр һаны ишәя. Әле тауда мәктәпкәсә яшьтәге 30 бала исәпләнә. Уларның һаны артканнан арта дип һөйләнә укытучылар. Тышка йөгереп йөрәкләр. Анда тышта һава генә һава булганда мин серлейнем. Алып эшләгәннән һуң миңа рәхәт булып китте. Бөтен нәмәләр оҡшай монда, бүлмәләр оҡшай, столовыйлар оҡшай. Рәмзия Мырҙағалина яңа мәктәптә директор һәм укытыусы вазифаһын башҡара. Укытыусы эше еңел түгел, балаларҙы лайыҡлы тәрбиәләү оло яуаплылык талап итә. Шуға эш барышында ҡайһы бер ауырлыҡтарҙы һиҙмәйһең дә ти укытыусы. Яңы мәктәп һалдырырға ауылға, ауыл бөтмәһен өсөн. Был төпкө ауыл, башҡорт ауылы, йәшләр күп әле, менә төҙөнәләр алар. Яшәйләр бит инде, ҡайталар ауылға. Яңы мәктәп бинаһын күрергә балаларҙан тыш оло йәштәгеләр дә килде. Уларҙың фекеренсә, ауылдың бөгөнгөһө лә киләсәге лә белем усағына бәйле. Сөнки урында мәктәп булғанда ғына тормош гөрләй, ырыҫ арта, йәшәү дауам итә. Илебеҙҙең батырҙары матур тормош ҡоралар, тыныс булһын, тыныс булһын, тыныс булһын донъялар. Балалар күп булһыннар, бәхетле, тәүфиҡле булһыннар, ата-инәһе тигеҙ булһын. Ғәзиз Ғалин, Денис Передонов, Роберт Дәүләтбирҙин, Башҡортостан Юлдаш телевидениеһы, Иглин районы.